En este video resolveremos la integral del logaritmo natural del seno de x, dividido para el seno cuadrado de x, todo con respecto a x. Este ejercicio corresponde al número 1833 del libro de Demidovich, 5000 problemas de análisis matemático. Antes de continuar, ya tenemos disponibles el solucionario de todas las integrales indefinidas del libro de N. Piskunov y los cursos de cálculo integral. Más información en la descripción de este video. Si no lo has hecho aún, te invito a que te suscribas a este canal y compartas este video para que más personas se beneficien. Entonces, vamos a hacer sustituciones para hacerle más fácil de manejar esta integral. Vamos a decir lo siguiente, que seno de x es igual a z, y por ende, si despejamos aquí x, tenemos que es igual al arco sen de z. Si calculamos el d de x, va a ser igual a dz 1 menos z cuadrado la raíz. Entonces hacemos el reemplazo. Entonces tenemos el natural del seno de x, que es z, sobre seno cuadrado de x, que será z cuadrado, y d de x es igual a dz sobre 1 menos z cuadrado a la 1 medio. Esta integral que nos quedó ahora es una integral que sí está más sencilla que la anterior, entonces está bien el reemplazo. Esta integral se resuelve por partes. Hay que considerar entonces que la integral por partes cumple con la forma u de dv, y esto es igual a u por v menos integral de v de du. Vamos a decir que u es el logaritmo natural de z y d de v el restante. Este es u, entonces todo esto sería d de v. Entonces sería d de z sobre z cuadrado por 1 menos z cuadrado a la 1 media. Lo siguiente que tenemos que calcular son los coeficientes de du, que será igual a derivar el logaritmo natural de z, que es igual a dz sobre z. Ahora v es igual a calcular esta integral. Esta integral nosotros le resolvimos en un video aparte, paso a paso. Aquí te lo ponemos como recomendación para que tú lo observes si quieres saber cómo se resuelve esta integral. Solamente vamos a trabajar con su resultado. Y este es el siguiente. Esta integral nos quedaría menos 1 sobre z raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado. Entonces tenemos los coeficientes para reemplazar en esta integral por partes. Sería u por v, u tenemos que es el logaritmo natural de z y v es este término de acá. Escribimos primero v por orden en las expresiones. Raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado, v por u y logaritmo natural de z, menos v, 1 sobre z. Este signo menos vamos a sacarle y nos queda positivo, y nos quedaría 1 menos z cuadrado, v y d de u, que es de z sobre z. En esto terminaría nuestra integral finalmente. Ahora, nos falta resolver esta otra integral. Vamos a ordenarle esta integral para entender de mejor manera cómo resolverla. Menos 1 sobre z, vamos a ordenar esta expresión. 1 menos z cuadrado sigue siendo esta parte, logaritmo natural de z, más la raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado con respecto a z sobre z al cuadrado. Esta integral nosotros ya la hemos resuelto. Aquí vamos a trabajar entonces con el resultado. Si tú deseas ver a más detalle, te recomiendo que veas el video. Entonces esto es menos 1 sobre z, la raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado, logaritmo natural de z, y esta integral nos queda menos 1 sobre z, raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado, menos el arco seno de z. Ahora, esto ya es el resultado, pero en términos de z debemos volver a la variable original, pero recomendamos, si es posible, antes de reemplazarle, dejarle en su expresión más simple posible, para hacerle un reemplazo que sea más manejable. Entonces aquí vemos que tenemos en término común menos 1 sobre z y la raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado. Entonces podemos agrupar en términos de ello. Entonces aquí tenemos menos 1 sobre z, la raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado. Y del primer término nos queda el logaritmo natural de z y del otro nos queda 1 menos arco sen de z más c. Aquí vamos a hacer un arreglo para que nos quede el resultado semejante al del libro. Vamos a considerar lo siguiente. Si logaritmo natural de e es igual a 1, esa es una propiedad de los logaritmos naturales, entonces podemos decir que logaritmo natural de z más 1 es igual al logaritmo natural de z más logaritmo natural de e. Aquí podemos aplicar otra propiedad que dice que si tenemos un logaritmo natural de a por b, este es igual al logaritmo natural de a más logaritmo natural de b. Aplicamos a esta parte y nos quedaría entonces que
En síntesis, logaritmo natural de z más 1 es lo mismo que decir logaritmo natural de e por z. Y esto ocupamos en vez de esta parte del paréntesis. Y nos quedaría menos 1 sobre z, la raíz cuadrada de 1 menos z al cuadrado, que multiplica al logaritmo natural de e por z, menos arco sen de z, más e. Ahora lo dejamos en términos de x para terminar. Recordamos la primera sustitución, que nos dice que el seno de x es igual a z, entonces solamente reemplazamos. Aquí sería menos 1 sobre z, z es seno de x. Seno de x, y esta es la raíz cuadrada de 1 menos seno cuadrado de x, logaritmo natural e por seno de x, menos, aquí podemos hacer un arreglo. Si despejamos x, nos queda que es igual, en otras palabras, este arcoseno de z es igual a x más c. Podemos seguir ahora aplicando identidades trigonométricas y tratar de simplificar esta expresión. 1 menos seno cuadrado es coseno cuadrado. La raíz de coseno cuadrado es coseno. Coseno, que sería todo esto, dividido para seno, es la cotangente. Entonces sería menos cotangente de x, que multiplica el logaritmo natural de e por el seno de x, menos x más c. Finalmente, para que nos quede idéntico al resultado que nos propone el autor, en el libro de Demidovich podemos sacar el signo menos. Esto podemos dejar cotangente de x por logaritmo natural de e por el seno de x más x, y todo esto más c. Y este sería el resultado de la integral. Aquí podemos ver el resumen de lo que hemos hecho en este ejercicio. Y si te podemos ayudar con nuestros servicios, estos son nuestros contactos. Suscríbete y síguenos en nuestras redes.